Атом электростанциясының құрылысы ауыр өнер кәсіпті ғана емес, сондай-ақ кәсіпкерлікті дамыту үшін де қажет. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылығы бұл әсіресе шағын және орта бизнестегі жаңа кәсіпорындардың пайда болуына зор септігін тигізетініне сенімді. Мы все знаем, что осындай ірі жүйелі құрылыс жобалары кәсіпкерліктің өркендеуіне едәуір мүмкіндік беретіні бәрімізге мәлім. Нақтырақ айтсақ, біздің атом электр станциясы инфрақұрылымда темір жол мен автомобиль жолдарын, жалпы қызмет көрсету саласын ілгерілетуге сеп болады. Бұған қоса атом электростанциясы энергия тапшылығын айтарлықтай жоюға мүмкіндік беретінін қосуға болады. Сол себепті АЭС құрылысы тек қана жаңа кәсіпорындарға ғана емес, қарапайым халықтың күнделікті жайлы өмір сүруіне де аса қажет екен. Қазіргі уақытта еліміз Ресейден электроэнергиясының бір бөлігін сатып алуға мәжбүр. Дегенмен қазақстандықтар алдағы референдумда АЭС құрылысын қолдап дауыс берсе, электр қуатын шетелден жеткізуге тәуелділік түбегейлі жойылады, дейді мамандар.